Naglabas digital daw ken panpanawin. Ket digitoy kas sinublat ni Salomon anagari ti pagarian. Nakas mabasa kaligit linao ti sorsorat. Iti mabasa iti may kadwa Chronicle 4 iti 19. Ket ni Salomon inaramid na amin kaligit ti alalay kamen nga adda iti balay iti Dios. Iso digito iti na inararami didi ngal alikamo gapu kadigit sorsurat ngayon na impataros no kasano iti padagserbi iti Dios. Digita tin na imbagbaga iti kas panagari na iti tinalinteg iti imatang iti Dios. Iti mabasa iti Chronicle iti 5 iti 6. Ket ni Ari Salomon ken amin agimong iti Israel nangidaton kaligiti karkarnero. Isu di kita kapsa tindak dato ni iti aduma idi ken bakbaka asaan amabilang ken napulkok gapu iti kina Ruwaida. Kaligiti kapsat kas alagaden idi iti daduma iti lain lubungan lang abanag ngayon na ibagbaga. So digitoy kas makita lang itinday daton ti jujusun day. Kaya iti Salomon dalinteg iti daytoy kakas panagserbi na iti panagari na kadigitoy balikas kadigit linaon kadigit sorsorat. Iti may basa iti may kadwa Chronicle 8 iti 2. Kit ni Salomon simungbat kinkuha na amin salsaludsod na iti Diyos lukasano iti pamayan. Ket awan iti oray anya nalimod ken Salomon dina ibaga kinkuha na. So kadigiti kapsat intayo so kimaten kadigiti kay tapanan digiti asorsorat kadigitoy napapateg kas panagserbi iti Dios digita. Ket iti mabasa iti may kadwa Chronicle 8 iti 3. Ket iti kas iti Rina sa di Seba nakita na iti amin kinasirib ni Salomon ken iti balay iti pinutar na. Kadigiti kapsatin na pinutar nga inbagbaga nyad adal kadigiti adu at tawidi ni Ari Salomon. So nga iti panagari na addamot laeng gapu kadigiti sasauna nga adda kadigiti puso ano saya at iti panunot nga mangtimtimbeng nagturo iti Dios. So di kita kapsat kabuklan kadagitoy anay maldit kadagit sorsorat. Ket intay sa timaten kapsat digitoy lukasano kinasaya panagserbi iti Dios. Kay iti Dios nga rod may nga espiritu ket awan kinakita yore si asino a tao no dilaeng gapo iti paltiin idi unanang aldaw. So di kita kapsat kas mabasa kas masukimat kadigiti nailanad kadigiti sorsorat. So kadigiti kapsat ipapaabot ko gapo iti Facebook ken gapo iti YouTube tapno maamuan nyo kasano iti nasayaat nga ituturong iti Dios gapo kadigitoy ataraon iti espiritu nagturong ken kuana. Ket agyamanak iti Dios ama nakabalin iti sanin and